وبه قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال: أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Umar ibn al-Khattab, may Allah be pleased with him, reported that the Prophet, may Allah's peace and blessings be upon him, said, "Verily, the reward of deeds depends on the intentions, and each person will be rewarded according to what he intended. So, he whose migration is for the sake of Allah and His Messenger, then his migration is for the sake of Allah and His Messenger. And he whose migration is to achieve some worldly gain or to take some woman in marriage, then his migration is for that for which he migrated." Sahih Authentic, Al-Bukhari. There are a total of 7 ahadith on this topic in Sahih Bukhari. Now we will read these 7 ahadiths. We'll see the difference between them. This hadith is located in Sahih al-Bukhari at following numbers. Hadith number 2 is at 54, عن محمد بن إبراهيم عن علقمة بن وقاص عن عمرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الأعمال بالنية ولكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. 2529 عن محمد بن إبراهيم التيمي عن علقمة بن وقاص الليثي قال: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الأعمال بالنية ولامرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. 3898 عن محمد بن إبراهيم عن علقمة بن وقاص قال: سمعت عمر رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم أراه يقول: الأعمال بالنية، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه، ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. 5070 عن محمد بن إبراهيم بن الحارث عن علقمة بن وقاص عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: العمل بالنية وإنما لامرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. 6689 محمد بن إبراهيم أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنية وإنما لامرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. 6953 عن محمد بن إبراهيم عن علقمة بن وقاص قال: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يخطب قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يا أيها الناس، إنما الأعمال بالنية وإنما لامرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن هاجر إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. There are a total of 2 hadiths on this topic in Sahih Muslim at the following numbers: 4927 and 4928. Only 1 hadith on this topic in Abu Dawud at the following number: 2204. Only 1 hadith on this topic in Tirmizi at the following number: 1
650. There are a total of 3 hadiths on this topic in Nasai at the following number: 7, 5, and 3, 4, 3, 9, and 3, 8, 0, 4. Only 1 hadith on this topic in Ibn Majah at the following number: 4, 3, 1, 8. Only 1 hadith on this topic in Musnad Imam Abu Hanifa. There are a total of 2 hadiths on this topic in Ahmad at the following numbers: 169 and 302. There are a total of 5 hadiths on this topic in Ibn Khuzaimah at the following numbers: 143 and 144 and 229 and 458 and 1935. There are a total of 3 hadiths on this topic in Ibn Hibban at the following numbers: 3, 8, 7, and 3, 8, 8, and 47, 7, and 6. There are a total of 11 hadiths on this topic in Bayhaqi at the following numbers. Only 1 hadith on this topic in Dariqutni at the following number: 127. Only 1 hadith on this topic in Dariqutni at the following number: 127. Only 1 hadith on this topic in Bazzar at the following number: 257. There are a total of 2 hadiths on this topic in Abi Awana at the following numbers at page 91 and hadith number 1 and 2. All this type of hadiths, which are found in all books of hadith, are 42 in number. If you want to know all the details about Bukhari's hadith number 2, which is about the beginning of Revelation, subscribe to our page and press the bell icon to get the next video notification.